Ya. Lapas saja, Mas. Saya tahu kalau itu jam tangan tuh. Itu perhitungan 100 tahun dia itu. Karena itu hitungan bukan 1 tahun, 1 tahun, 100 tahun. Iya. 100 tahun lagi sedikit dibuka. Siapa tahu masih. Ini mungkin. Kaya nih. Yang dekat dengan Jakarta. Apalagi kalau ada lewat, langsung masuk ke apa. Saya di sana tuh, kan. Atau kan di Indonesia kan di sana itu. Lalu kita makan. Makan orang. Orang Cina. Oh iya. Ini dari mama kapa? Dari mama ka dari bapa? Dari bapa. Lalu beta pung mama. Dari mana? Mama. Oh, mama dari Cina. Asli. Lalu beta pung papa. Cina. Cina papa. Dulu. Oh, saya kira mama yang dari Cina, mama yang dari bapa, ya? Ya Allah. Di tanah kan diusir. Oh, di tanah ya. Oh, semua tanah di tanah ya. Baik. Langsung sini. Iya. Ajaib bisa begini. Jadi, oh. Gol. Siap. Awas. Allah. Masih aja baca. Oh, iya, sudah. Nah, begitu. Ya. Tapi ale macam berat sekali, kan? Beta waktu itu, kalau Beta di Bonao. Satu. Kedua, beta seng terjebak di satu lubang. Lembaga yang bilang demikian, itu kelembagaan. Beta seng terjebak. Jadi, beta lebih independen. Beta lebih kritis. Beta lebih kritis. Kalau beta seng ada kepentingan, beta seng bicara apa. Kalau ada kepentingan, bisa. 26. Ya sudah, datang. Masih bisa ya? 5.